tes tes. Tes. Mana Pariban song leader? Tes. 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 Oke, naik dikit, dikit lagi. Tes. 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 Oke. Oke. Wis. Tes. Tes. Tes.
Pak Juli. Tes 1 2. Tes 1 2. Tes. Opung Lydia beta. C. C. 1. Kopi teh manis. Ada yang main kan musik. Shalom. Amanginang na madohoti pertanyaan di Bagas Atikyon songoni nang madohoti melalui live streaming horas madihita saluna Horas. taparade madirita martanyang nao hom mahita. Amen. Marede mahita.
mar hite-hite goar ni di bata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Endeun hamuma di Jehovah edenai baru, ay nunga di pabahin ni bana at kahalongangan, nunga di pabotoho Jehovah hatuan na, nunga di papataribana hati koranna di adopan yakas pelibegu, nunga di tupahi tangan siamunna dabadiai ibana. Haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha na semurung, didok hatamdo ikom manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon, separuai mahami asa uduk hami tulomo ni roham jalak hot hami dihaporsiaon nature asa totong makirim dia iheon dohot dia sangapos sugut silehonommu tuak kana porsea diho. Amen. Tajahama trupuk epistel di pertanyaan di Bornginon ima natar surat di Psalm 150 nama muka ayat sada sahatu ayat onom marsika soring mahita. Haleluya, puji hamuma di bata di bagawasan habadion nai, puji hamuma ibana di hajak kajang di hagogon nai, Puji hamuma ibana halagugona apkana semuruni, puji hamuma ibana kombar dabudamni hati ulun. Puji hamuma imana mardongan suara ni sarune, puji hamuma ibana mardongan arbab do sordam, Puji hamuma ibana mardongan kali sajak do tandal. Puji hamuma ibana mardongan hasapi do kulila. puji hamuma ibana mardongan ogung panggora, puji hamuma ibana mardongan ogung panonggahi. Sude kita mahosa ikon mamuji Jehovah. Haleluya. Ima sahakna martua doakan atau mangion hatani debata jala na piausa. Amin. Udube
Mauliate ma husob baho kami tujulum aliamang pardenggan basa. Ala di luas hodo kami di bagasan bornginon ro tu joromon. Lau tu mangihon hatam. Sodo kami Tuhan akaruas ni huriam. Nasian wik 5, wik 8, wik 10, wik 12, 10 alu, 10 sia dohot 20 alu. Marsoba tujulum naing tumangihon hatam. Atong magkuling mahawali di bata ay nungaradi kami mananginangi. Amin. Shalom. Horas madihita sa luhut na. Hatani di bata dihita di bagasan bornginon ima natarsurat di pangukapon 15 ayat sada saha rodi ayat 4. Takasma tapay hutihut songonon ma hata natarsurat disi. Dungi huidama di banua gijang tadda na asing na balga jala halongangan. Adong mapitu suru-suruan na upeo pitu hapor suhon na perpudi. Ay di bagasan ni ido marujung rimas ni debata. Jadi huidama laut sada songon sorminan na marsaur api. Na jongjong do di topi laut sorminani akanong monang maralohon binatangi. Nang taringot tu gobaran na dohot bilangan ni guarna. Ditiup do akka hasapi ni debata. Jadi dia dehonda sida ma edde ni si Musa na poso ni debata. Dohot edde ni biru-birui akanin nama. Nabalga jala halongangat do akka ulaonmu ali Tuhan debata. Si gonggom saluhut na. Natigor jala nasitong do akka dalanmu ali raja ni akka bangsok. Tungi semana so makabiari ho ali Tuhan. Dohot pasangapon guarmu. Ay sasada hodo na badia. Ay na Roma saluhut bangso marsoba tujulum. Ay nunga gabe patar akka panghummu natigori. Ima sahatna. Hurian itu hatta Yesus Kristus na merpungu di bagasan bodarion. Songoni dohot akka ruas ni huria na dohot manangihon hata ni debata marhite-hite live streaming di bagasan perdalanan ni ngulut taon molo taihut-ihut nakin taringot tu turpuki didok disi ima eddeni akka namonang molo tapi kiri jala tarimang-rimangi buhado bahenum maredde ujuro hamaolon buhado bahenon mamuji debata ujuro hapor suhon naduk dingulon mungkit dui tarpatu padui matcai maudui hamu kamang dohot hamu kainanami lahu mamuji debata ujuro hapariron di tonga-tongani ngulutta alai dia kepertikian sinuaingon rodo akka hapariron dohot akka parukilon di ngulutta alai diajak dohita gabi maredde nakpe di situasi ni corona na macai posi sahat bason diajak dohita maredde ima marhite-hite tangyakta ala edei buidui gabi tangyang tua dupan ni tuhatai tadok nakin macai maoldo jupangi ay mulut di bagasan na merdala kita mulutuk peso tarbahen mamuji debata ala ro parsorioni ala ro sorimago di tonga-tonga ni ngulutta unang ma tasuadahon debata unang ma gabi say nidok rupani aidang adil debata unang ma say manarita ay wado baenon memuji debata songonom manuaeng sopit ni pernguluon dohot hacit ni si taonon unak sumurut hiras ni rohata
namar Tuhanon alania kaparu kilonon. Toktong dodok konopku yang gua kaparu kilono terus doron. Dak kiamat cohoti. Jala di tonga-tonga tak saudura kita ganu pari dohoti. Tetapi kita diajak bagaimana kita dapat memuji Tuhan walaupun di tengah pergumulan, dohok di tengah gelombang aka galubang nabalga sipata manosak ulutta. Lapatan na ikod lam di horhon si taononido, jala ikod di horhon paru kilonido lam majojo goarni Tuhan Yesus. Tapi waktu do dinaro haba-haba tu parau ni akka sisiani jauh-jauh na sida ali Tuhan peluhami. Nah di situasi na songoni di akka galubang na songoni ikolam jauh-jauh tu adupan ni tuhatai jala unang macohot laho maju guarna ido na hinirim ni si Johannes manahan jala marbenge ni roha nian akana porsiai di sude galubang nabi nulusna ikolam marbenge ni roha di sude akahapor suhon na niadupanna. Kamu kamang dohot hamu na kainan nami ketika dunia tak lagi memberikan penghiburan, kekuatan dan keselamatan, maka yang terbaik adalah manatap tuasini rohani debata. Molodak terleho portibio dihita rupani haluao dohot hagugun manaon akasi taononon, tetapi kita harus memandang kepada Yesus, memandang kepada salib Kristus, imana terbaik. Memandang tu asini rohani debata, memandang tu hagugun dohot holong di rohani debata. Tu sinama molo saya songon na maol hita madapot haluau ni. Mulut apa domu tu guar ni minggu tenakin didok markantate hari minggu markantate pala sudi jamite nakin puji hamu majahuba nena disinakin jala di jauh do asama redde bernyanyi alaya hamasir dehonota dalam situasi namarukil tu si majo tabuan aha masih dehonota di dalam pergumulan, aha masih dehonota di tikita naboraton nuai. Dido ibana disi ima huaso dohot habal gaun ni Jahuba. Habal gaun di Jahuba di togihonido hita ikon porsea di hagugun ni debata. Ido ba didok di hata ha porsea otai au porsea di debata Jahuba. Pergugu naso hatu dusan natu mopalangit dohot tanoon itu di haporsero hatta do ibadah pergugu naso hatu dosan yang mampu menyelamatkan kita dari segala pergumulan kita sebesar apapun pergumulan itu boleh diselamatkan oleh Tuhan. Tu si hidu hita mapurus ayalah hidu benda sayro hita merminggu hamuna benda sayro hita tu pertangyangan nadong do taharapkon ima hagugoni di bata lau mengurupi hita di segala pergumulan tak. Itu benar saya rohitakan. Itu baik didok di bagasan obason ibana do nagumugo sian saluhutna ibana do digijang ni saluhutna mono adok penuaing nama dok au nagumugo di Portibion dapat menciptakan jalan tol di awang-awang. Aku dapat menciptakan dao ikut dohonot tado na diliu di batado hapis tarat tibana ay molo dicabut di bata hapis tarani boydo songo sini buka nesar molo dang diliu di bata hapis tarani dicabut parbinotoani sian ibana boydo gabe songo sini buka nesar menggagat songon pinahan di ledang boy. Tetapi karena Tuhan masih mengizinkan kita berbuat yang terbaik, manak pajongjong manang mendirikan jalan tol di awang-awak pei. Itu adalah kesempatan yang diberikan oleh Tuhan. Jadi dititipkan oleh Tuhan supaya kita mampu melakukan itu. Jadi buidu ada tiki dibuat titipan nai, dicabut titipan nai. Alanido hamuna kamang dohot hamuna kainang di bagasan obason. Dilehot di bata hapis tarat tuhita. Mulu di bata Jahuba do pargugo na suhatu dusan na ikon
haporsiata di si mahita majalo hamonangan kemenangan ido ubain marede akan aporsiai. Nah, ido badu hati dakon si Yohanes di son hadong halongangan na pinatupani debata ima di ida ibana pitu suru-suruan upeo pitu haporsuhon na perpudi jala di bagasan na pitu haporsuhoni di si marujung rimas ni debata. Nah, di pangatusyota molodidok bilangan pitu itu adalah bilangan sempurna, bilangan nasikop di bahid debata, bilangan nasikop tu aka jolma si huton ibana alana dimulanai torok do aka si huton Kristus namangai digosa-gosa aka halak naso parduli tu hatani debata dimulanai torok do halak Kristen na digosa-gosa ni aka halak naliban ala di huton da sida Yesus Kristus sian nasa gugur na sida mangago ha Kristeno ni alai hape di bahen aka halak nanaing mengebati hata ni debata itu tidak akan pernah habis tak selesai makin dibabat makin merambat makin dibabat makin merambat itu hata ni debata lam naing diuji portibion mamapas hata ni debata enggak bisa lam tabbadui lam merbungaran dui lam lomak dui lam tabbat waka mana tu dia pe di bagasan perdalanan ninguluan alai di bagasan tutu dak sonang akan aporsiai daw tudok nakin gudang 2 kaparu kilo ni naporsiai gudang ahado hasurungan ni naporsiai mergogo ada kekuatan di dalam diri orang beriman dan gabi di pasobu aka halak Kristeni mago uju mengadupi aka paru kilo ni aposteli terbuang do ibana 20 pakmos uju marukilibana alani barita nauli dibolok do ibana 20 pakmos alai laos di sima di lehod debata pangukapon tu ibana di sima di ida ibana songod dia do sogot ngulu ni aka halak na porsea ngulu ni halak Kristen na satia mangihuton Jesus songod dia mah di ujungna di patuduhod debata tu ibana huasona nabui gabi apul-apul tu akanaung mabir di hati hai mulu pemanaw na sidala ni Kristus alai dang marisuang haparironi dak sisuadai dak sia-siai orang-orang yang bergumul ala diberita nauli dak sisuadai akan natu matangis manabur boni ikon mekelekkel domuse lau manapu manggutil di tikinai ido akahalak na marilu asa dakolan mardumu tu hapursiao ditaringoti apostel Yohanes alai do na marpardumu tu situasi parporangan persahiton angguhangguk nang hamatean ima aka pergumulan naniay ni akan apursiai namangihu di do ibana di hapursiai ibana do naso di pasobbu di batana pursiai mangai manaon nahociti alai diurupi do nasida diurupi do mangalo parjahati paddonganion ni Jehovah do mabay nasida monang di sudi per dalanan ni nguluna paddonganion ni Jehovah nuaing sada sukucukun isedo na monangi ima akanong manaluhon antikristus marhite-hite na suulo tuduk tu antikristusi ima na ulo manaluhon na ulo madok makatidakon hata ni dibata di sudi pergumulan ima akan namonangi isedo akan namonangi ima akan namanahan ro di ujungna nasay marsihohot holan tudes bata sabing ima na pinarata ni turpuk taon di bagasan obaso pajuun tu akan aporsiai dan gabi kompromi tu hajahaton alai mampu do manaluhon sude akaulaon nasohobar tu lomoni rohani debata
nak pegudang akatan tangani holan mempertahankan ngulu di bagasan hak Kristenon alai monang do nasida disi ima hasurungat ta hamu kamang do tamu nak kainang di bagasan pergumulani balik sa ikon radi do kana porsiai lau sumeahon hosana merpanguluyun tu di bata ido bana tadok di ujung ni molo maka tidak kon hapor siau kita dong dijahaho peditai ayat-ayati dungi didok madisi saya berjuma ho rasi rasa mate dungi lehonok kumatuho tupel hanguluani saya berjuma ho rasi rasa mate lapatan di sudah perdalanan di ngulut tahun ikon mangului di bata dakola baik, dakola burju di sekeliling. Alai kon burju sesuai dohot hatani di batado, dohot Bartolomo ni rohani di batado. Itu kebaikan nani tuduna di son. Dak kebaikan baburju hot wa asa burju au tuho. Dak songon itu. Alai burju mangului di bata. Asanunga di bagasan obaso di pasahak do tuhita babua selama kita hidup harus baik. Menghuton hatani di bata ditiup akan monangi madisi hasapi ni di bata lau mamuji dohot pasangapon hamu kamang dohot hamuna akaina nami dia dehon akan monangi ma eddenisi Musa dia eddenisi Musa ima haluaon sian lau rara dung malua nasida sian rarai dungi marede tari parmanasida na niuluhun ni si Mariam dido ibana ma pinuji ba Jehovah de bata ni Israel nauk palua hok kita ainung nga tergugut hita dia upi do kahureta dohot huda di lautan ala ni yahai ala ni hagugun ni di bata dohot ala ni holong ni rohana tu bangsoi marede taripar nasida mangulup pun hagugun dohot habalgaon nang huasoni di bata ima dia dehon nasida gabi marhapurusan nasida Tuhan upan di bata alani molo edeni biru-birui ahai edeni biru-birui ujudanga dong behagugun ni jolma lau palua diri nasia dosa dohot siang gonggoman ni sibolisi disiba di papatar jahuba hati goranna dohot hasit tonganna ima marhitena mamelehon biru-birui. Jadi ima edeni biru-birui ima haluaon sian dosa dohot haluaon sian hamagoan na pinatupani portibion. Jadi molo si Musa nakin haluaon sian hagogotan marhite-hite na masuk na sida tulau rarai hape nungaromu sudah sida mangojar dungi maredde mana sida anggo biru-birui ima haluaon sian dosa nauk pinaluani debata sian bangsoi dohot naksian saluhutna marhite-hite Yesus Kristus naung disiahon hosana homokop saluhut jolma ima edeni biru-birui dangadok sair nede dangadong dang dipabua di sairi omma keberhasilan nami mari kita bernyanyi untuk menyanyikan keberhasilan dak songoni hamuna dang dipuji nasida habal gaun nasida dohot hadirion nasida dohot panidangyon nasida tetapi mereka memuji Allah habal gaun ni dibata hagugun dohot huasoni dibata nanaing dohonon na dihita di bagasan obason nang di minggu kantate dang nanaing gabe say hadiriot taon naing menonjol alai isero naing belga hidup badidok si Johannes lebelgama ang guibana lemekmekma ang guau lebelgama anggutu hatai hatani debata lam marsaringar matusadok portibion alai lam mekma angguau lapatan dah wasu ni debata do nanaing si hati dakonoton mana naik si dohonotta dia masih putih hatta jala si hangulu honotta si turpuki naik takas mai ngotot tahamu kamang jalat berengotta di si tahapor seai ma na adong do debata di sudi panggulumiton ningguluta adong do debata unang madi dok rohata rupani alani pergumulan nai naswarung don waing dibatain na alani pergumulan dohot alani hacik ninguluna arang dibereng berarti dang adong debata dah ikon hati dakonota do bahwa tetap do adong debata nama bahir ragam halongangan ngapatu pahon
haluaon uju roh hagugutan dohot hasusan nang hamaolon di parngulota. Mulo say tahaposi Jehuba ido na tukmangod dihon hita di parsoryota di sima hita mampu mangedehon ibana. Napadua ko musi di do ibana hanadak si putihat ta di turpuki. Danga dok paru kilon nasobui marujung. Songo dia pe posini paru kiloni molo Jehuba baluahon sayna tulus do. Pangidoma di bagasan haserepon. Sudedo bui di lehon di bata. Borhat sian nama saido si Musa do bangsoi mangedehon hamonangan na pinatupani Jehuba tunasida di bagasan Yesus Kristus. Na perpudi di do ibana di turpuki di ida apostel Johannes do sada laut songon sorminan namar saur api jala jongjong do di topi laut sorminani akanong monang maralohon binatangi. Nuaing dibereng si Johannes nunga sos laut sorminani nunga menak bega lubangi di si manapitu suru-suruani mangedehon hamonangan ni Jehuba huhut maniup hasapi ni di bata. Ima hamu kamang dohot hamuna kainanami nanaing dohonon na tuhita di bagasan obbason. Ido nagabi edetta ganupari. Nakpe marukil, nakpe adong akatantangan, nakpe adong aka sihol sohonoton. Alay taida do hamonangan na pinatupani Jehuba di perdalanata. Molo manipat sa taon nga sa taon lubi hitan waing nasongonon porsuk pakilalata alani COVID-19 siya. Alay di bagasan ni ido say tabereng ma lam say marsihohot hita di adupan ni tuhatay. Lam mirajalila pe COVID-19 siya alay mulo kahalak nasa itoktong maniup huaso dohot marhaposan tuadupan ni tuhatay disido monang hita alani di pamonang do hita hamak kamang di loas do hita marlas ni roha di garijat taon mulai tapuka per minggu di son siat tanggal 6 Juli na taoni sahat tu sederion boy do hita merdalan do dengan anggo dia ke gereja-gereja na di DKI gudang do na tutupi tang merminggu na sida Holland live streaming mana sida piga-piga halak asa boy to karwasna ima paetna alayang buhita olak ni natarpatu pahita di loas di batado hita sampai di selaseran tu sekolah mingguan boy do pehita merminggu ima aka edde ni namonang doi termasuk na di pamonang do hita di si alanyaha boy hita meninggal hon paru kiloni di san alay roh hita tu joroon do dia ka pertanyaan dan ada pertanyaan dia ka jolmai ibaem matutu badi pablean ka harotasi ka live streaming do nasi anggu hita say boy do pe tapatupa basa-basa ni di batadui las ni roha na sien kijong ima si halat conotta si leon-leon ni di batang hamu kamang dohot hamu nak kainang 5 walu 10 12 10 walu 10 sia 20 walu omat terakhir rau pertanyaan di hamu ate omana perpudi hita dang dapuk be tu wek alai di gereja di pasada hita macelas rohaku hira di sodo hamu na hubilangin aki 5 walu 10 12 10 walu 10 sia 20 walu raprodo hita berarti di begina sida dohot akan asingi nunga gabi perwakilan on waeng sian ganup wek ala tabai do live streaming on saya mudah-mudahan ma dibuka nasida on gabi dohot nasida rupane mangatusi jadi on nama perpudiau merjamita molo tunga dong pe akatik kina lehet muse saya pajupang do hita di bagasan pertanyangata manang di bagasan joroni tuhatai hamu kamang inang naburju nabasah say hilala do haburju muna jala di riwayat manang di pelayanakku di bagasan acara tai dari mingguan hupa jojor sudah disi Tangerang kota ma nama bainau sangat-sangat bersuka cita berstega jang do jala lebes do kadalan na hudelani jala bidang do
luat na hudalani alai di daerah Tangerang Kota. Saya bersukacita. Tetap doa aman, nyaman, dakyah wilala nahurangan di bagasan perdalanan di nguluku. Saya dohonokku do Tuhan. Daku boto mabuah kendaraan. Dakyah mar kendaraan au. Alai hula do ulau ni. Jala bui do tepat. Jala dakyah terlebat au. Alaniaha dangalani haguguku alani burjumuna do. Ido naneng dohonokku. Alani burjumuna do kamang do tau. Akasitua wek, akasitua na di weki manang na di jetrope diatur bahasa buyau Roma dapat to kamu. Saya dong do siat tonga-tonga muna na disuruh mulusian wek 20 nian boru siagianan saya disuruh do. Lah joinang dah hinna yalap. Luar biasa do hamu sudia kamang do tamu nak kainang. Danga dok ya tertinggalau alani haburjumuna doi. Nang akadia mawi na dau Peter hatok do hamu laho mengusahakan ni we 5 we 4 we 10 akai mana dau 10 sia 20 sada akai mana 27 akai mana dau anggo akan yodon ya sekitar 6 yon tak pula na dau alayang gon sai Peter hatok do hamu jala termasuk manion na pertanyaan ngapornginon aka we na dau mon wik 10 sia termasuk akan adau alai hidup rohaku basa-basa di debatado hidup au hidup banah rokot tu hamu akan burju nats rohaku di sodoau dapotan paso-paso dohot lasni roha aisiano na upapor hatomuna pensiun di hari mingguon molo tu ngadong akan hurang lubi dia kapakatayon dia kaparsauran basa unang may ngotingot tamui dia manabui ngotong muna siya nau songon ula-ula na matolpang ba kana dingganima tiup pamu asalas rohatta tua kari naneng ro mulu pensiun nau mula gua tu bona pasugit ya mulu roha mu tu bona pasugit apalagi ditarutum mulu tuk suarok keluarga telepok kamu au bui di Jebutta hita menginap manang na 2 tutul halak to patalak kamu manak sa keluarga hamuro tu jebu pui hita menginap di si tabu do di si adong jono ai rangat asa bui hita marai rangat dohot akan asing ati kamang dohot hamu kainang akan ading ganima taingot sai di pasu-pasu tu hatta mahita di lehom manasa narikoti lumubi di huria hakabipe Tangerang Kotaon sai tok tongma di patupa di batu duhut tu hatta dohot akapembangunan muna sayang giat batulusi tua katiki nanengro marsangap ma guarni tu hatta jalalam mangerbang ma harajaon ni tu hatta marhite-hite hakabipe Tangerang Kotaon ai sa itu sordo di dus-dus inganan penempatan ala wiboto burju hakabipe Tangerang Kota alani kamang doh tamu nak kainang ola nyoma perpudi hita di bagasan pertanyaan ta tu hatta mama masu-masu tu hatta ma mangalehon nasa narikoti di hita amin martangyang mahitan. Ali Tuhan nami jala di bata nami para si roha bulun jala pardenggan basa. Disodo hami Tuhan akaruas ni huriam na diwe 5, 8, 10, 12, 10 sia dohot 20 tatap mahuriamon nang akawek-wek na asing say homa na mamasu-masu na si Debi akan na dohot pertanyaan di jabun waeng say dohot na sida Tuhan marlas ni roha ala ni hatam dohot ala ni as ni roham pasu-pasu ma Tuhan saluhut na perhaladum diganup wek pasu-pasu masaluhut na akaruas ni huriam diganup wek akabipi Tangerang Kotaon gabi habaoran ni pasu-pasu naktu akka huria na asing nang disadok huriam hakabipi Tuhan marhiti-hiti pertanyaan nami budarion nang akka na di jabun waeng na dohot mengikuti pertanyaan non say pasu-pasu na sida pergugui ma Tuhan say lehon las ni roha mga sahon goar ni anakmu Yesus Kristus pardenggan bahasa jala parholong rohai say guhi mahami di bagasan asin ni roham tatap akan namar sahit akan apiak nuaing di puduman na sahoma na madawni madjama na sida asa tung marulupulup na sida Tuhan ala ni hatam dohot ala ni habal gaunmu
pinuji pinasanga maho amang pardenggan basa. Amin. Marede mahita Mari kita berdoa. Bapa Surgawi, kami mengucap syukur Tuhan kalau di malam hari ini kami boleh melihat Engkau memberkati kami dengan firman Tuhan yang begitu menguatkan kami di tengah kondisi saat ini yang sedang tidak baik Tuhan Yesus. Kami boleh diingatkan kembali untuk terus memuji Tuhan baik di masa kesulitan, dan biarlah pujian kami boleh menjadi doa Tuhan Yesus. Ajar kami Tuhan untuk memandang kepada kasih Tuhan. Ajar kami Tuhan seperti firman-Mu, melihat besar dan ajaibnya segala pekerjaan, sehingga kami dapat bertahan di masa-masa sulit saat ini Tuhan Yesus. Kami mengucap syukur Tuhan bahwa kami masih diberi kesempatan untuk hadir di rumah-Mu Tuhan Yesus. Kami ucap syukur Tuhan, kami boleh terus bersekutu di dalam Engkau, merasakan kehadiran-Mu Tuhan Yesus, merasakan firman-Mu Tuhan. Biarlah setiap kami yang hadir di gereja ini maupun yang di rumah Tuhan, jadikan hati kami seperti tanah yang subur untuk setiap benih firman yang boleh kami dengar pada malam hari ini. Terus ingatkan kami betapa ajaibnya Engkau Tuhan. Terus ingatkan kami Tuhan bahwa Engkau hadir. Terus ingatkan kami Tuhan bahwa sehelai rambut kami pun jatuh atas izin Kau Tuhan Yesus. Di masa-masa sulit ini Tuhan, di COVID-19 ini, kami rindu bahwa Tuhan terus memegang kami, keluarga lepas keluarga, sehingga kami boleh tetap teguh di dalam Engkau Tuhan Yesus. Tuhan tolong pegang perekonomian kami, Tuhan tolong pegang kesehatan kami, sehingga kami dimampukan Tuhan Yesus. Tuhan, di malam hari ini pun kami bersuka cita Tuhan Yesus. Kami sudah melihat suatu karya Tuhan yang luar biasa melalui hamba-Mu Inang Bibel Frosinteria Borusitorus Tuhan Yesus. Engkau izinkan malam hari ini Inang ini berkhotbah untuk terakhir kalinya di Partangiangan. Kami selalu melihat dia Tuhan, contoh yang hidup dari firman Tuhan. Kami bersuka cita malam hari ini bahwa Inang ini boleh mencapai garis finish Tuhan Yesus di masa pensiunnya Tuhan, melayani Engkau Tuhan Yesus. Seperti Musa Tuhan Yesus naik ke atas gunung dan melihat kaum Israel masuk ke tanah perjanjian. Demikian juga Inang ini akan pergi ke Tarutung Tuhan. Biarlah Inang ini terus melihat kami, mendoakan kami di gereja KBP Tangerang Kota ini Tuhan Yesus, bahwa karyanya, firman Tuhan yang dibagikan tetap menjadi rema di dalam kehidupan kami di AKBP Tangerang Kota. Tuhan, kami juga berdoa Tuhan untuk ruas-Mu yang saat ini sedang terbaring sakit. Kami berdoa untuk anak kami, Bastian Pangaribuan dari week 18 yang sedang diopname karena DBD Tuhan Yesus. Kami juga berdoa untuk Inang Sintua kami, Sintua Hilderia Borusirait Tuhan Yesus.
kami bawa dalam doa Tuhan Yesus. Kami bawa mereka kepadamu Tuhan. Kami percaya Tuhan bahwa Engkau tetap tabib yang ajaib. Tuhan berkati setiap obat yang digunakan. Tuhan berkati setiap tenaga medis yang melayani kedua anakmu ini Tuhan Yesus. Sehingga kesembuhan yang sempurna boleh terjadi. Mujizat Tuhan boleh terjadi. Malam hari ini juga kami berdoa Tuhan Yesus. Kalau beberapa saat yang lalu Tuhan izinkan Amang Sihombing dari week 8 untuk kembali ke pangkuanmu Tuhan Yesus. Kami berdoa Tuhan untuk Inang Boru Gultom dan kedua anaknya Tuhan Yesus. Penghiburan daripadamu Tuhan boleh Tuhan berikan, buat mereka melihat bahwa Engkau tetap besar, bahwa Engkau tetap ajaib, bahwa Tuhan tetap sanggup mencukupi segala kebutuhan mereka. Buat mereka dapat melihat bahwa ada rancangan Tuhan yang penuh dengan damai sejahtera dan masa depan yang penuh harapan bagi mereka Tuhan Yesus. Kerinduan kami Tuhan, biar Roh Kudus Tuhan yang menghibur mereka, Kau yang memulihkan mereka, sehingga mereka boleh disanggupkan untuk melalui kesedihan ini Tuhan Yesus. Tuhan, kami yang hadir malam hari ini, week 5, 8, 10, 12, 18, 19 dan 28 Tuhan. Masing-masing kami Tuhan, masing-masing keluarga Tuhan Yesus memiliki pergumulan kami yang berbeda-beda, memiliki masalah-masalah kami yang berbeda-beda. Tapi malam hari Tuhan, kami kembali diajarkan bahwa Engkau lebih besar, bahwa Engkau lebih berkuasa dari segala pergumulan kehidupan kami Tuhan. Kami angkat permohonan kami kepadamu Tuhan Yesus. Kami undang Tuhan untuk hadir keluarga lepas keluarga, memberikan hikmat agar kami boleh melihat jalan keluar yang Tuhan sediakan untuk setiap pergumulan kami Tuhan Yesus. Secara khusus Tuhan, pada malam hari ini kami mendoakan anak-anak kami Tuhan Yesus, keturunan-keturunan surgawi yang Kau percayakan kepada keluarga kami Tuhan. Kiranya Tuhan, mereka boleh bertemu secara pribadi dengan Kau. Di masa pandemi ini mereka boleh melihat Engkau sebagai Tuhan dan Juru Selamatnya Tuhan. Jangan biarkan satupun anakmu yang jatuh dalam dosa narkoba Tuhan Yesus, pergaulan bebas Tuhan, melainkan anak kami akan seperti anak panah di tangan-Mu yang akan menancap ke target yang Kau telah tentukan sebelumnya Tuhan Yesus. Mereka boleh mencapai apa rancangan dalam kehidupan mereka Tuhan Yesus. Tuhan, kami percaya Engkau mendengar doa-doa kami Tuhan Yesus. Kami aminkan bahwa Tuhan akan menjawab sesuai dengan waktu-Mu Tuhan Yesus. Oleh karena itu Tuhan Yesus, terlebih dahulu ampunilah dosa kesalahan kami Tuhan, baik pikiran kami, perkataan kami, perbuatan kami yang tidak berkenan kepadamu Tuhan Yesus, sehingga tidak ada lagi penghalang antara Engkau dan kami anak-anak-Mu Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Sebentar kami akan meninggalkan rumah-Mu yang damai ini, sertai kami hingga kami tiba di rumah kami masing-masing dalam keadaan yang baik, dengan sukacita, dengan firman yang boleh tetap tinggal dalam hati kami. Terpujilah nama-Mu Tuhan, hanya di dalam nama anak Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari demaita uhud pamuha pelean. Yesus,
tatangya kon ma piliata tua dopan ni di bata. Ali di bata manami na di banua gijang horo haroruan ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Doho nasaw libasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na ni lehon mito hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi wap na hucus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa ho parhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad hami gudang ni si lehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen rahmahita manobahon tangyakta na badiyay. Alea manami na di banwa gijang. Say pinurbadia magwarmo. Say Roma harajaonmu. Say saut malomo ni roham di banwa tongaon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sedarion hanguluan siapa hari. Se sama dosa nami songon panasa nami. Di dosa ni dongan na merdosa Tuhan. Una kami tu gihon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay horo na punah harajaon. Dohot hagugun. Rudi hasangapon saliling nililing. Amen asini rohani Tuhan ta Jesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot parsaoran ito di perbadia mamadongani jala mamasu-masu hita. Olat nyon rudi saliling nililing na. Amen. Oras madihita sa luhut na. Oras madihita